Hestamennskan, hún svo almenn. Við notum hana til þess að gleðja okkur, fara í útreiðartúra og svo notum við hana til þess að keppa. Þannig að hún tekur yfir svo breitt svið og þegar við erum að hugsa notkun á hestinum sem mjög elskuleg skepna í alla staði og það ekki sem tekur út fyrir það að velja sér öryggisbúnað þegar maður að hugsa þessi atriði. Ég nota hjálm og öryggisbúnað hver sem hann bæði við þjálfun og í keppni, ekki bara í keppni, heldur líka þegar þú ríð út. Þegar unga fólki sér sína fyrirmyndir og uppáhaldsknapa, ríða eftir götunum og þjálfa og svona og þeir alveg með öryggið á oddinu, þá náttúrulega, þá hugsa þessi krakkar, já ég ætla að gera þetta líka. Og það stóra atriði, Það skiptir ekki máli hvað hest ég að þjálfa eða hvar ég Hjálmurinn alltaf með og það bara hluti af rútínunni og hefur verið frá upphafi. Hjálmur partur af því að vera sjálfur í góðu jafnvægi við að byggja upp góðan hest. Við notum hjálm vegna þess að við ætlum okkur og viljum vera fyrirmynd fyrir komandi kynslóðir. Því að það ekki aftur tekið ef eitthvað kemur fyrir.